Nawr te, ni'n mynd i gwcan rhywbeth bach chi'n twymo ni yn ystod y tywyd diflas. Mae Catrin Llwyty. Fi'n iawn, diolch. So ni'n mynd i gwcan, ti sy'n mynd i gwcan. Wy'n ddim yn siŵr am ni na, gaf fi ti elpu nawr. Ie, bwyd cysurus sydd yn ni heddi, ynddo fe? So fel y cywiar a'r dumplings, wrth gwrs, a'r tywydd yn o'r tu fas, a rhywbeth gallwn ni baratoi o flan llaw. Felly, na gyd fi wedi bod yn neud fan hyn nawr yw ffrio'r ffowlyn, a na gyd fi wedi neud yw rhoi ychydig o flawd dros yr crôn te fan hyn nawr. Fi ddim gyda'r braster ar hwn, a'r gliniau fi wedi defnyddio fan hyn, y thighs. Felly rhyw gilo o gig sydd yn ni fan hyn, sy'n mynd i weini rhyw 4 i 6 person. Mae rhain yn eitha resymol. Mae nhw'n resymol iawn. Rhyw 5 dod hwnna, Sian. Dy'r dumplings ar ei benne, mae fe'n bwyd sy'n mynd i lenwi chi hefyd, a falle i weiniad bach o lysiau. Felly, fel o'n i'n gweud, fi wedi ffrio hwn nawr gyda mewn ychydig o olew o lewydd, y blawd wrth gwrs, jyst i amddiffyn y cywiar te, a hefyd i falle dewhau'r saws. Mae'r blawd sy'n mynd i fod ar ôl yn mynd i dewhau'r saws, ynddo fe. Felly mae hwnna wedi wneud fanna nawr, a felly ychwanegu fwy o flas nawr mewn i'r casero, mae dyfu y bacwn, rhyw 180 gram fan hyn yn mynd mewn. Felly ffrio hwn nawr. Ydwch chi gael rai wedi mygu neu heb sydd â fi fan hyn nawr. Dibynnu os ych chi'n hoffi'r blas cryf ne, ynddo fe? Felly ffrio hwnna nawr am fyned. A wedyn mae amrywiaeth o lysiau dy fi fan hyn. Mae'r winwns, wrth gwrs, mae rhaid ni gael y winwns ar garlleg. Thyme fresh, a wedyn moron, seleri a'r madarch. Dim eisiau torri rein gant rhoi bach i nhw, a maen nhw yn mynd i fynd yn llai, wrth gwrs, achos maen nhw llawn dŵr. Felly, reit, gallwch chi adael chydig fwy o fynedau falle na fi, ond... Eisiau hwnna i browno bach, eisiau browno rein bach yn fwy, Sian, oed. Ond ewn ni mlaen nawr gyda'r winwns, a na gyd sy'n eisiau wneud wedyn yw coginio'r winwns ar garlleg tan bod hwnna'n dyner. A beth sy'n neis amdano hyn yw bod ni'n ychwanegu blas wrth ffrio hwn, ynddo fe. Chi'n gwybod, gallwch chi ddefnyddio fel slow cooker, ond y reswm, chi'n colli mas ar y caramelleiddio ein ar ffrio. Felly, os ych chi yn mynd i ddefnyddio'r slow cooker, falle gallech chi ffrio'r cywiar, falle cyn roi e mewn, jyst i greu'r blas ne, ynddo fe, chi'n gwybod? Ond beth sy'n gret am hwn yw, unwaith mae'r clorin yn mynd ar ei benne, gadael am ryw awr a gallwch chi anghofi amdano fe, ynddo fe? Felly, reit, mae'r llysiau yn mynd i fe mewn nawr hefyd, a falle gallwch chi ofalu am hwn, wedyn tra bod fi mynd mlaen at y dumplings. Dwi'n licio'r math ma o fwyd, achos dim lot o fes, mae hwnna yna gyd sy'n, ynddo fe? Wel, na'r peth, a sy'n eisiau torri pethau'n rifan chwaith, achos casserol yw hwn, a fi'n taflu dros y teulu. Un siwpsyn fanna. O, diw Sian. Na fe, mewn y fe. Gwneud neu bach o lana, so na fe. Reit, a hwnna fanna. So felly, ti'n mynd i ofalu am hwnna i fi nawr, falle. Oce. A wedyn, ewn ni mlaen dy'r dumplings. Felly, 250 gram o flawd codi sydd â fi fan hyn, yn hytrach na defnyddio siwet sydd yn draddodiadol yn neud y dumplings, i fi'n defnyddio menyn. Fi'n teimlo bod bach fwy o flas iddo fe, chi'n gwybod, a mae fe'n neud e fwy cyfoethog. Felly, na gyd sy'n eisiau neud yw rwbo'r menyn, sef 140 gram o fenyn mewn i'r blawd. Fel sy'n ti'n neud crust hwnna, de? Ie, fel rhyw fath o crumble. Na gwybod fe sgonnen. Digon tebyg, ie. Na, ti'n iawn, ti'n rhaid rhywbeth mewn i sgonnen, neu crwst, neu crumble, chymod, yr un techneg yw e. Felly rhywbeth hwnna i gyd o'i gilydd nawr, a felly ychwanegu fwy o flas i hwn, mae dyn ni bach o berlysiau fresh, felly bach o thyme, parsley a chives, da fi fan hyn nawr. So mae reina mynd i fe mewn nesa. Mae gwynt ffain. So mae hwnna'n dod mlaen nawr, Sian. Ti'n o rhaid hwnna? Dechrau browno nawr. Dechrau browno. Gwynt o fe stwffyn. Ie, neis, ie. A wedyn, ychwanegu rhyw 150 ml o ddŵr. Nawr, byddwn ni'n ychwanegu ychydig ar y tro gan bod bob blawd yn amsugno y hylif yn wahanol, te. Felly, ychwanegu yn araf rhag ofn bod dim eisiau y cyfan, te. A felly, cymysgu hwnna, jyst tan bod ei gyd jyst yn dod ei gilydd. A felly, fi'n credu bod hwnna yn dod at ei gilydd fanna. Na fi'n mynd i fe mewn fanna gyda'n dwylo, a jyst gwasgu'r cyfan. A felly, na gyd sy'n eisiau wneud wedyn yw gadael hwnna naill ochr tan bod ni'n barod, bod y ffowlyn yn barod, ynddo fe? Felly, gadewon ni hwnna naill ochr,
golchi dwylo yn gyflym, a wedyn i fi mynd i ddangos i chi fel i fenni hwn nawr. Ti'n gallu gweld fel mae hwn wedi shrinco lawr yn barod fan hyn nawr. Felly, mae'r cyw iar i gyd yn mynd i fe mewn nawr. Lyfli. A wedyn mae dyn ni gwin coch yn mynd mewn, y stoc yn mynd mewn, a'r piwri tomato. Felly mae hwnna'n gyflym fanna. A mae hwn yn coginio am ryw awr yn y ffwrn, clorin ar ei benne, neu hyd yn oed ar y hob. A wedyn gallwch chi dynnu y bant, y clawr bant am yr 20 munud ola lle byddwch chi'n rhoi dumplings ar ei benne. Nawr fi'n mynd i ddangos i chi beth i fi'n golygu fan hyn. Beth fi wedi wneud yw rholio'r dumplings mewn i peli pach am y 20 munud ola heb y clorin i chi'n rhoi'r dumplings ar ei benne. Felly na i weini ychydig o hwn yn gyflym i chi nawr. Mae hwn yn fwy claseg o iawn hwn yn diwe. Allwch chi weld bod y cyw iar wedi Cwmpo'n beisius. Byddwch yn ofalus mae fe'n gynnes. Ti'n ni bod hwn yn mynd i fod yn dwym nawr. Dwi'n fe'n gloi de. Darn bach. O, mae blas fein yn y fe. Neis. A digon rwy. Hwna'n gwbwy bisius. Ydy. Dyna'r neis, ie. Diolch yn fawr iawn i ti. Dim problem. Pwdin ysmlaen yn fe. Pwdin bach neis i orffen. Diolch i ti, Catrin.